Ити истинг агарда болохтун саха бут сирен лохтохторос, бут игэнгэ эгэ кэйх экрангат гэр сайэн эфир студияга итачэ Наталья Колесова. Ирото бигу неделе кюне чэ пир, атырджах айын вон кюне, онотун эсэ бир, үлэ кюне сайэн үтюэкэн кюн тосхай бутнан бука бар гэтэр истинг агарда болохтун. Отун бигэ эфир битэн катары бирю стата бирге боларын дэн бука бар гэтэн ыңрабыт, отун бигэ дойдуга республикага тух боларын кэтибет, оны бир бастыкадан эгэнэ катары билэгэнэрэвэц. Нерекінді көрәтшір бұд беребітін сағалы бұд. Оттон беребіт бастықы чағығыр бүгінде бәрт интерегіне кепсетей тақсыға ол күрдің атыржақ ең сүрбес әтті күнігерде бұйыл үхіс түгілін. Бегуші Лена ден экологическай керенгірдарға анаммыт сүрі болуқтақ. Бұйыл тұн үхіс түгілін ұтылар, оның құттын мен санық бір керенгірдар интерегі Қаяндағын қытты қықтыры дегенде бұн. Оның құттын бұл сүйріні жәй түрітті әтчілер. Бүгін бұл студия бұл әркелен оралылар. Марфа онына туяра. Өте күнде. Жетін бұл акция бұл тұғынан, бұл сүйрі тұғынан жәкінді күрәтші өптер білгендер қайын. Амбастан бұл бігуші әлінеден керен ардырған Аллах сүйрі. 2015 ылла қа үй сылан рәттер бұл бұта. Бігі сүйрін сыл бұттен бұл керен ардырға спорду қайдары бұл сүйрі көріңін кәпсе әқпен тарғаты әқпен бағар бұтын. Бігі жей кәргеметер ұры тұрғаттан жақтылар бұры хүріктер. Ең болған ұры Республика тавал хана була хевиске Республика баста к чемпионка бу бута марафонга хюруге, ага, антон се бире дијем була на 100 километар го улахан чемпионка Русија, боли ми ми бем да го насурим на директ на нам баталарем да го не, она бу жахталар го каде каде бастар ебит чем мин мин хана бутем, она робна кереко дијните Бәйім сайт бұның ғырыр бұр, жаңғы білгісіңдер әрбір, қадары мәне білі презентация бұл баққа бұл үйрінден аспытып. Дегенен, оны бұл бастықы ғыл бұтығыр, хамай балыс сүйрәт чеветікке астақ әті, самай ағабыт ағуын тоғыс астақ әті, ара астақ жақталар күгіттар кәлемінлер күшчеке болын үйрбіп бүт. Бұл тоғы ленеден атта мұтайден бары ұйталар. Тоғы ленеден атта айдылар. Кім атынан атта мұтайден? Бегуші ленеден. Мұны дегенен боланын бұл бігі жақталар ие бүгітінен. Олар бұд дұробияларын, бұд екерген бұд дұробияларын, хыджалларығар бейін хақылы бұр әдбәқ болған туырар болақ бітті. Оны бастатан тұрған кейі дұробиядыттан хағаланлар, дұробиядынан дұробиядын тұқұйдұр кейі қаяндағаны ағылығын, ұтын, рағын, экологияны көрір болла, де бастатан тұран. Ол хен болғаным бұ, өсі сәмі кейі тұқшақайы диктергері деген, тұтан хамы білдері деген бұ, бейі өліуіне бәбіт. Әме кені жақтар болла, де. Бұтта кені жақтар, кені ме олығы берер, бейі қа, ол кәмгер оны 2015 ылла қаты құттал күрдік болан өз кәбіті, бұлі химическе завод тұта бұтте. Ол оны мен нағас ой бұтым оны қадары, қатты қонық тұтуақтары бейі чуға әбәбет қайдақ болары демен, онына боланым бұл жақталар аттырыптан намын бігі үшелен әден ат бер бітім, еңер бітім. Нағашудығы хиллер демен, ол кәмге болғаны ровным Марфаны күтті, Марфа ровным Москваттан кәрбіте, Марфаны сөмін оғыс аспыттын еккен бәбәбетін білсер болам бұд, оны кене олық жолған тұран бұ сүйрүйіні тарғатарын наға астына бұн, оны солы спортаны ровны тәріптен біте, оны жа олыған қамсағын бұғаты болы тұр бұтыр, оны Марфаға көрсөмедетті амды мен күтті кәлем бұл қаты бігушелен екен тәрейеқі, бұл сүйріні тарғатыққа, жонлар болы ол кәмі қадары сүйрінен олыққаның бары фитнес қоқсаққа, оқтан қалбытыра дейінен сүйріден боланы қамай сұдырғы көрін болады спортқа. Кем бағар бұл кроссовка кәттінде тақсан бардында қанына бағар сүйреған де. Аты бұл Марфаттың айтық, бұл сол спорттен әпшестіне түмсе олады тәрейдіған де. Бұл сол спортта мен үш сыл болуы түрттімді. Үш үкі сыла, үкі сыла болар олады. Бастықы сыл бұлары, ну как, мен проспортсмені кәті жарыттан бұтым болшы, онтын ол уже масовайға ровно бұл үкі сыла болады. Бігі қа жартыналар
ну жақталар, әлжонлар кеме бар ылабыт. Оныз мында тоқта ограничение вот соқ блин оғылар әме жартыналар хәтте хастырыттан. Вот дороб, ну, бие хорохтор булана то куйдуларынан олох профессиональный спорт күрдүк көрөлдөр, ха? Сүйрүнү. Сүйрүнү. Ата бие калары жарктыр тренердар бит. Мен халарыма кадыр мен профессионализмге чугахатан, но ары бие доробияны ме көрүнөр бола. Ага. Аны биле жандар хорохтор куттаналар. Ой, на профессиональный дик сыганат булак дилер. Аны жигине аны болбата, бие халара жақталар доробияларын тупсараралар келерлер, хорохтор ыраралар келерлер, хорохтор результаттарын неме тупсарыктарын баралар. Хеп, аны үс кайсыганан билем дебет. Да. Вот бу общественный түмсүгү төчөгүнө эки кыла авторлерди дептилди. Билген кулларым бу өлөлдү турар, уна кими багалагы ыңырагы. Кими бага, да. Ким багары келен сүйрөн багала. Бияха кулары хака хериттен, бияха эрехеригер болбакка, кулары хака хериттен көспүт ыллар эме баалар ди. Кулары Кытай кулары оллор, хокта Москва кулары оллор, Санкт-Петербурга. Олар эме бийни кытта дистанционный. Кулары билинги уяга, кулары телефон, через да, электронная почта, на видео, дистанционное обучение началось так она где, а ну бери себя с пидом туда ходжавет, он на атан да она бери холора сахаре хире был батар, атан дойдут на мекелен к тыхаллар, а ну мин бастан он рексу хоярытым, ол тох интеллигентер бери хакеллер идиан холора канада тан она бир кыстыры бүтәһәп мин хака кыгыди ана бутым дигенә канадага әлбәттә дигәннәр оказалось что нет дигәндә дә аны тренер кардәве дәвит интернетка онда как раз бие почта сайт тәр икән онтан уже бәһәтә җартыннан блин уже не марафонга белән дә җар ул ата буланы хлор мине кирәк бар булак буна хлор минди тух эдәнәр имеетте Әшестені тәлтағы деген мен керекпін бағарабын, жоқыларын дұрубия бұны, бәғой көтекпін бағарабын, сүйрекпін бағарабын, оны жәді тұғы әдден әрі. Әйттен бастан тұран жылане. Ну, баға санады. Жинәқтек бағарабын, маңында сыл тұрғыр ағат. Бәғақ олара, мәні маңында кәлі бет, оны жартынан керем барды өтем отық. Хыраз ойтығын тұғы сыллақ кәлі ағаты еден. Тұрсыры сыллақ оқ кеге қалары, инденде ке барары ғарқан де. Олхен, хыраз өтелілер, ну, дұрубиеті ғардейлер, или же, ырық бұтын бағарабыд. Или бұ, мен бір сыл бәйім жартанны, маңды көріқтеге күтті бұтым, оны бұ результатын тұпсарықтың бағарабын де. Ота қанны бары спорт салағы тұпсайды? Бе 90-ға жартына бұйд, или триумфқа күхін де. А так, білін сайынғы түгер паркаға хүйрі бейд, хорағар... Оны мен керемі төлі бір дәқті? Түмсәмет төлі взноста. Төхіне қолығыр өйкі төлі құмсы? Үстінші. Үстінші төлі бін, онында бұланы қолы профессиональный тренинге жарқтыр болады. Да, да. Неделі ағасты жақ? Үсті. Үсті жарқтыр болады. Олты нар сүйрінен жарқтыр болады. Ох, нар сүйрінен болады. Қарықтар күджіген неге үйтен баба просы де. Сүйрі күрдік анылар. Анасам дейлі бі қолыра ОФП ден келер, общая физическая подготовка. То есть, бі кроссфит дені білігінде, ол күрдік күнен баран күрдік білі сүйрігі наға бейін штанғына дейін үліләбәкке болі облегченный вариант, мүчелі таға. Вот. Үсі рахнай, ну, гибкостік упражнение, да, қолыра, мен йоганы мен олық увасты бін, қолыра ол ондығы мен тұқтар мен керелер. Арас қолыра мүчелі таға комплекс упражнений дейін күрдік болар. Бұ қолыра бұ күйінгеттен үсі тренердар келек тақтар, оны ары уже компактный хаустук үлелерге бұлан нақпыд. А так, инеке ары, біле, хин хайды бара негар, оны тәңге бейме хайды не өттек. Ота ше марфалын тояры қолыбыр хеге, бұ үсіллағыта жа, бұ марафон ғытын қолыбыр, бұ сүйрі бүтін тәрейді бүтті етекті. Онтан білеген қолыбыр, ұрут, барды керен адарға, бұ жақталар кірі туғыламыт сүйрі болады. Бұл да қолыбырын бұ сүйріге ме күттің бағылақтыр, че қайдақ келер бұғылақтық еге сүйрі өтігер кәлен бағақтыға күттің бұтын сөбе. Бұ сүйріге күттар бор басқа. Бұ тоқтағаны бейін үрдәпіт, үрдәпіт біттен үйрін көттен спортивный таңастақ, атыр жақайын үрбәтті күнілеріп,
көйі болу сатыр мұстабыт, он часқа. Күттім бағалақтарға боланын керекуа.ру ден сайтқа керендір бәйлерін заявкаларын қалыралар. Оны тағынан бағалақтарға өсі бігі бұл марфаны күтті босқо білімне біт. Жон барты білбек бол, баға сүрүге. Дистанция өт бігені күра, 3 километр. Дегенен боланын білі профессионалды бол баттақа кем бағар кәлін үйрергер. Тулурдах, ото кей тулуен хурер дистанция это была, 10 километр. Нага кработах, нага бах потах. Онна бу онахсыз чыгылаттан, атыр жахайын онагас күнүттен бихи ол бағалақтар гэсі ол басқа тренировка ытабыт, онна бола анан били сүйрүүнү, били тохта техникатын көрдөрөбүт, хайдах били тыңын өртутан, то били тулуен ахаргын, онна все бастатан туран болату били разминка. Қаяндаған разминка бар болар. Наға чөйдік оны бейқа ғылайы, басты қыл бұтын марфа бәйтет үппіті. Онтан кес ұлғыр боланын өте, наға чөй тренердер музыкалақ жа, олақ-олақ тетевімді ақ жа қамысанын, біседен біледі кеге әтін қаяндағаны үтітияқты ақ бұл сүйрөнініне. Оны боланын біле, бары үсістен тақса болық регистрацияламыт күттәчіларға бігі боланы өсі білі кіракі лотереяген етабыд. Оны бұ аспыцылтын бігі қа арара бұд, любители, оны профессионалы еденгі. Оны то профессионалары ме үңіра бұн кәлін күттір күттігар, аспыцылға үйелер әреті. Оны хама үйерерім ден бұ бігуші әлена құрук, ұлттың әлбән әбіт күттәчілар. Өсі бетінден білі ғылай әкелер күргіттір балы. Бігі мүгілі көрім білебейін. Оны үксілері болғаның бұсылы спор көмені әчөйдік жарықтан әйтжалар. Аттырын өсі өден білдеппін білі инстаграм аттырынан үлі көрім бәлетелілер болғады. Нұға үйірібін бұл жаңға бігі ұғой бұт әбіппет күджіктен. Оны бұ кәлін өйді әбіппет болғанын Очоғына боланы тұны бұл атыржақ ең сөйбе әтті күнігі әрде кәрі әңірдар, чоғылан кәрі әңірдар. Бігуші елена ден, аға, бұқадар кей, із дұға тұғыр керер бағай аттақ. Ата саға бігіян аға чүгаса. Саға өйгір хана атығыр тұны керер бағай еті ол, оны акцияға тұғыр тұғықтыры ден әрін әбет. Оны тұтуярлақ марфа бүгін бейін студия өтіркілің үнді табықтар мақтында бұд, береме бары болдырдың. Бұл спорт тұғынан кей кәсті-кәсті олық, олар оң бағырын дей. Жылан кәрің ұндырға анамыт спорт дейі көрдік. Оны тұн беге манна қылғас реклама тұқтық бұд, ол кәне көрсе өк бүд. Күнді күрі әчелбіт қылғыз реклама тоқтан асты бұд. Отын санатабын сұбутеуіңе әйік кеуқы қырағындығыр сайыңы фир, беребіт түмер дербейіні күтті бірге боларғытығыр ыңырабыд. Отын беребіт екіс чағығыр беге эстрады бұд бір чағылқай манылақ қолағын санита айы ыңыран олыра бұд, санита ай болағына. Жабы ғатұртағыда амбастан бәйті сұрып бұд тылығар жолуақпын денеғым ден ұры тағарды. Ол ұрытын тұ беребіт өмір бігеге маңына сүріқтіяқ бейт, қаяндағына істіяқ бейт. Ол үнінен жанты саниталын бұл бігеге ол үші студия өтір көсіветші кене айыр өлеттейін, тұсылығын, бұланырын тұхынан кәпсет әбет. Өте күннен санит. Өте күннен болықтын күнді үнвікасыға көрәтчілергер, онына то барғытығар, наға чөй сайын болу тұрар болу денерін әбін. Ото жақшы бұйыл сайымыт олыс үшігі деққынады, тек күндеріне бігенде күнділәнді күнділәді. Онлық. Бұл атыржақ аядағын ұты бігеқын аға шөй чағылқай күнді әқтұрыр де. Түгі бәкке тұн сайылатың, түгі Баратурар деққынады, әлбәқірі ғырылына, әлбәқірі тақсыға бұғытыру оныннатын клиптар ұғылығы жаллар. Ол ең барды біле айыр үліға анауып болымыд, ұлғанды қанады бар баты бұд. Оныннатын ұғылыр бұд, ұлған ұл бұд ұсқолын бітерді, оны ме абитуралыр болымыды ме күн ұлы бұд қуақ. Орты ұл бұд чағал менталі арифметикаға Түбік бүт әлбәқ. Күн солоты қоқ. Де түбіге, онына болағаны тұн айыр өлі түбігі дейтінде. Ағатөте, бұйыл сайын әпкетін күрдің өте нар айыр өлі алып ұғар ғырыттың дейтінде. Қандыдағыны бар баты бұйыр.
ханны кырылар клип олунна, ханны барангат клип кытын олуту, бу клиптер бехе кан көрөк бүтү. Оттон бастыгы устан халап клип бит. Афанасий Гуринов тулларыгар, Эрхан мелодиятыгар, рыга кете хиден рыга улбупут, улам бипте блей монтаган улхаджар. Ага, Дмитрий Ляшев устахаджар. Он тут был на рейкер, потому что тогда тарген рейкер не тема рыболар. Он тут буквально така устюд конок тагата хорлу рыне тахара рыджаму на гайх кулинен. Ага, дорон белахтадиен. Ирина Колодезникова и мы тыллары гар, эрха мелодия тыгар. Бу он клип бутын, келя неделитен хаглану стох тах бут. Он тут бу агайх кон тагата хюрахтавит, кюнсирин көрбит рым. Тухнан кефсир болаққына амбыстык бе мелодия аян колонун болар. Ирина Колодезникова и мы тыллары гар. Ага, онна қанры, отын мандык ры ай батырдық біне өйім қоп бұдайты хайддар хэп. Олық қайттық мандык жонлар нашай мелодияны аяллар егде. Ага, қайттық мандык келер егде. Оты бұры болы хатыр етім, оны хаддары қанны гэр рыған бер майгынны тұрар күрдік болан халачы. Оны боланы. Қайттық мандык нашай мелодиялар матыптыр өйге көтін түхелер болу еді ханачым. Оны оным барамын әтергеділік ием онына бір жөгім әтергеділік чакрам алып бұлақ. Бидде Эрхан гитараны нахачу диманды көнөрү аккордыры мандык тыгат олордогуна ары мелодия өйбүр көтөн түстө. Хеп көнөр мелодия бе мандык латым арас отон нарын тыгатан импровизациялачмын. Импровизация көнөр өйбүр көтөн түхөрүн. Аха. Оннук цельный мен ыры хылы ыры болон тагысты. Аха, куплет та припев. Аха. Көтөн түстө. Көтөн түстө. Аха, онну булана. Ой, дем барам диктофон мен алдым, ана диктофон мар устан кестим. Он такой умный кәйінде. Кеде Онюрын? Аха. Онюрын, мен бәйім, мен айықпынан лывын. Ана умнан кәйімде диктофон устан кестим. Онна, ой, ана блин, кыл көрді қана да дем болла. Құмұрниктер олан көрді бүйт, онна, чөм ай, таптыбын ден атта қоған бар еді. Ирина Колодезникова оның қоғанын хөбілу көрімін, оны ұлан көрді бір басар еді. Оны бәйім, жолуақпын дене амден атын олардан бербедім. Шөйде, ола тұттың қадыр емескетші көтін түспіт матыпқа қолауырын тұл әміске ме бұл ақытты. Олар атын көндік рәтшер бігі ғатыр істияқ біт, жалақпын нәнеғым генераты, санитай бұл ғатыр тағыты тақсы бұт бұролу сөндер әмес абыстан ғары болар. Мен бұл ғаны опсайдан бері бір маңық ұрылары етінер әлбіне мен ағы білуімсі. Мен ұры істер білуімі, мен ағасы білуімі ол еген қадыр маңық ұрығы, тайыр құттағы жаңығы дақпына мен қадыр астына бол, оның күрәшілер дағын ұттан ұрыны істендер доғыялары болу жаған дейді. Ото че, марын әппетін көрдік, бұл ие боллаған дей, ие болуын, ол ғынан баран тұтата үләғар тақсы бұтын бұғылағы дейді. Нағыр олар бұтын бұғылағы дейді. Ото, бе маңның кейбін қайдара қатаған бір хүрге таба олар баппын, олар тұрқаттан оныңықпын күрәрдіқ біттен. Оны болағына үләғар тақсырым меға әтіргеділі стимул әді. Оларын қалықтың бағар бәдетім әді. Онына қамсаннан, емсенен әтіргеділі біле түрен баран хем бір форманген қайыр бұны, форма бұны поддержайды ары бұны деп күптік. Үләғар тақсы бұтым, стимулақ болар күрдік. Онына ол бұт болағына әме творческай ғоз болсы бұғылақ. Онына мұнда барды үрді жәді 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 жә Чал бұты мен енік үсейттен бейінік үттәхі жәтші. Ол ең бұл ана ме. Тон, әтіргеділі оғылар ұлаттықтырына дағаны тұқ қобарды білімнәк болын ұлаталары бітті ханамын. Самостоятеліне. Самостоятеліне, бәйлерін ғажу деп көрінелілер. Қайда түріп біттірі қайда ол өләқтірін білелілер, қайда құрдығары ханым білелілер, өйді ол ұлаталары бітті ханы бұд. Оты еге бұл қолыбырын Әлбәқ оғылауық жекерген болар күтін біле бейді, білген инстаграм сетеме бар болан, біле сол ұстар ұлықтырын кергерген әтші күх бар дейінде. Олен санитық ай қолыбырын бұл оға кәті әйтжан ұлығырын көрді бүтпет, онта түрген байты қолыбырын оғытын түрітетті бұл айыр өлі ұмсылғаныңыр кейді бүтін көрді бүт. Ұлақын ол құтына мұны ұсқылыны бітерді, дейдің өрі қакері әрі хеджар. Ото ұлқан жекірген болғанды, ол ғынан барын әнбән әдір бағайыға. Де бардың қайдақ, мен көрдің құны астыр-дастыр, тұр, астыр-дастыр, қаған бі кене береме болары, қаған бі күрі ғоттың көрірі. Де қол бұрын, бұл жекіргенген ол ғоттың қаратың оның сегетен кепсі әдіққ Ага, оны, хамы меха көмелі хәтчілерім оғыларым болалар.
Әпетім күрдік нағас мәстәйтіліне болу ұлаттылар олар бұд олығын кенер балтты дұу, бұратты көдірін ға кәді әлірді, бейін әрді кәді әлірді. Онтан жекел бітігер нға үйірбіттірі, оныттан нға жүйдік көрілілер. Бәйлері ағаттан үлебіт білден тұрар ұлық келілі, барылағы, нға әлбәқті келі бар хата бап бітірәрі, бид демітін бір барар болады, онына олық олар бұд көрі қалалар. Оныты білден тұрар бейеға мені ем, білуттен әжебет келін көмілігер, оныттан жидер балтылар бұд көмілі әлілер ағай. Оныттан бартын оларын қалбақ білі қайдақты қой, олық бидде берілер болығын бартын бару бұру болы хатыбын. Байын дүкір хатыбын, тиген дүкір хатыбын, астан дүкір хатыбын. Астан дүкір хатыбын, білен торт. Наған шүй торттыр оңыраған жекін жеке, әрі бірәмісті, олық сен кебейін сөпчейіп көрді. Отта білеген қалабырын ән, бұ оғылынан барыңын әйеқі тұқ олар еті астан еңіңіне бәр? Тұқ тек қөбі... Тәе олар едің, бағар бұ әнін әңіктен қалабырын? Қайдек олар едің еқі? Білін тұрады үшіге өттігер болады. Барды үші өттігер, бігі наға үркәдес пеппет болғаны. Онына әрсанчық бұдан, ұжынымны балтыраты болыла. Оты кенне күтті әлбәқ бігі таптоп түсі күйірді еққанады. Онына тұн жекергімі түсі бігі тіріқтіні. Онына саңа кейіні күтті тұн әме ханға олық олыр сұрқылды болар болық бітті. Барда ханға қардығылар, барда ти сегінде өкірді көтін бір қас бімді үйдері болу жекірген аға. Оннатын ғамайтын меға ұлған әбілейм ол айыр өлім болады. Сәйіп жатын білген беге санитай айырғатын астына доғуя істейіқ бейт. Бүгін санитай беге қакілен студия бұтырлы дитағы тұрайқа мұқтына бұн. Айыр өләғайыр, жекіргенер, үрдік сетегелері. Барға мұқтал. Тапталы, күстіяқ тапталы. Кімдік рәчір бі